Assalamu alaikum warahmatullah. Ek thaimor mazé uggwá mastore fonná foraito. E fonná foraito de thaimor mazé hé mastor gúaye fonná foraito de 14wá fuain accíl e kelas ennanor mazé. Toi fonná foraito de hé thaimor mazé mastore ek eza mana goittó de fuaindóre, eskúlor mazé tuáñra uániya nuainno, tuáñrattú háñdi zaiboi. Hén hoiyóre mastore fuaindóre ki goittó? Mana goittó. Tóile mana goittó de hé thaimor mazé areddin fua uggúaye uggúa ki ainníl? Góñçi ainníl. Tóile góñçi ainné de hé thaimor mazé fua íbar góñçi uá háñdi giyói uggúa fuaye lukai dil. Téla ze fua uáttu góñçi uá háñdi giyói, hé fua uá bicí ocánti óil. Bicí ocánti ónor harone mastororé buzáiye. Toi yá zehón mastororé buzáiye, mastore ki nogoré, fua toré no góñçi nuaintó hoilam de, hén hoiyóre mastore fua ítar dilor mazé ocánti gán no de. Ocánti no donor fore hé duror mazé ki goijjé, mastore hoódde, e fuain beggúlune kitab boro, hén hoiyóre fuain beggúlunore kitab gín bóri fila bái. Toi kitab gín bóri filonor fore hé dukkonor mazé hoódde, tuáñra hoódde beggúlune nizam mari táko, hén hoiyóre beggúnore nizam mari ara báiye hoódde, 14wán hani lo, hén hoiyóre 14wán hani féça luwa báiye. Tóile mastorolla ekkán luwa báiye. 14 fualla 14wán, mastorolla ekkán, 15wán hani féça luwa báiye. Tóile 15wán hani féça loi baade ela mastore 14 fuain beggúnor sokó bañdí félaiye, mastoror nizor sokó fuaiyó giyé bañdí félaiye. Tóile mastoror sokó bañdí féli baade hé dukkonor mazé hoódde, hé dukkonor mazé mastore fuain beggúlunor bekore hátaiyé, hátaonor fore beggúlunor bek tuwai sek gorí baade uggúa ki faiyé? Uggúa fuar bekor mazé góñçi uá faiyé. Tóile góñçi uá fai baade mastore góñçi uá loi aigiyói, mastore nizeyó hoói no fare de ki, har bekottú loiyé de hénnan mastore nizeyó hoói no fare. Tóile yá baade ela fuain beggúnore hoódde, tuáñra hoódde yá beggúlune sokóttu hoódde hani kúli felo. Kúli felo hoónor fore hoódde ibá har góñçi hén hoiyóre hé dukkonor mazé ki goijjé? Thibilot aijjé de íntun fua uáye aiyóre góñçi uá loi giyói. Tóile fua uáye góñçi loi zonor fore híyan hé duror mazé fúrai giyói. Góñçi hone sur goijjé de hénnan mastore nize uddúa ki gorí no fare, hoói no fare. Tóile yá baade ar din bout bosór baade elakkán mastor yó goloiyóre, mastor boul ekkán hoijja óiye, hoijja ónor fore boul óiyoré, mastor goloiyóre alada óiye. Alada ói zonor fore thiañ foicá ziín accíl, híin mastor gór bouwe loi félaiyé, toi baade mastor gó endilla rasta rasta óigiyói. Tóile rasta rasta ói zonor fore hé dukkonor mazé ki goijjé hoilé, ó ze fua uáye góñçi sur goijjíl, hé fua híba muúntu foijjé. Hé fua híbaye uggúa bodda ki boinné, kumpani boinné, thiañ foicá loiyóre. Toi dukkonor mazé mastororé deikké. Mastororé zehón deikké, fuaye mastororé sinné, mastore fua uáre no siné. Tóile hé dukkonor mazé abar fua uáye mastor góré loi zaiyóre, ibá uggúa kumpani boinné de, kumpanir mazé loi zaiyóre cúndor gorí kaháni buzáiye. Tóile kaháni buzánor fore fua uáye hoódde, "Mastor sáb, one añáre sinnó né? Aññí ubá, ze thaimor mazé one fonná foradde thaimor mazé uggúa ek thaimor mazé góñçi aijjíl. Góñçi ibá sur goijjíl endi boilé na aññí." Tóile étolla bóli, aziya edin góñçi sur goijjé de hénnan, one nize hoói no faro, aññí de hénnan, séref aññí ezzon óibo hoói fari de. Tóile one endilla uggúa bála manúic de, endilla uggúa honest manúic de yían aññí nize yó zani no fari. Te héen hoiyóre ela mastor góre, híte nizor baforé, nizor maaré faillé diya ettú cúndor gorí moro foijjonto fua yó giyé fali giyé. Tóile hotá yíanottú thicar óiye dé óile endilla honestly zodi one thicari goijjé dé hoó dé óile Allaye tuáñre yó dé endilla goríyoré e mouka yían loiré onoré Allaye solaibo. Tóile onora e hotágan buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.